Governu aprova kritérius dezignasaun no garantia kontinuidade pontu fokál Timor-Leste nian ba ASEAN. Enkontru Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun no Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN kona-ba kritériu dezignasaun no garantia kontinuidade pontu fokál Timor-Leste nian ba ASEAN. Rezolusaun governu ne'e estabelese kritériu ba dezignasaun no substituisaun pontu fokál ne'ebé responsavel ba koordenasaun téknika no institusionál entre Ministériu no Sekretariadu Nasionál ASEAN nian, hodi garante estabilidade, koerénsia no kontinuidade reprezentasaun téknika Timor-Leste nian iha prosesu adezaun no integrasaun plena ba organizasaun rejionál ne'e iha futuru. Rezolusaun ne'e prevee katak ministériu no entidade públika ida-idak dezigna pontu fokál prinsipál ida ne'ebé responsavel atu reprezenta Timor-Leste iha sorumutu sira, funsionáriu importante nian, no pontu fokál suplente na'in-rua ne'ebé responsavel ba partisipasaun iha grupu traballu no sorumutu tékniku sira, ne'ebé bele mós substitui pontu fokál prinsipál ne'e bainhira presiza. Rezolusaun ne'e reafirma importánsia husi kontinuidade no estabilidade iha reprezentasaun Timor-Leste nian, ne'ebé esensiál hodi kumpre kompromisu sira ne'ebé asume ona iha ámbitu roteiru ba adezaun plena no partisipasaun nasionál iha pilár tolu ASEAN nian, hanesan polítika seguransa, ekonómiku no sosiokulturál. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN mós halo aprezentasaun ida kona-ba planu pós-adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN ba períodu 2026 to'o 2030, dokumentu ne'ebé define vizaun estratéjika nasaun nian iha prosesu integrasaun rejionál. Ekipa kobertura, GMN.